Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кальян пур, анчах пурин валли те мар. Чиновниксемпе полицейскисем Шупашкарти кафесем кальян туртмалли йӗркене пӑхӑннипе пӑхӑнманнине тӗрӗслерӗҫ. Усал шыҫҫа сиплеме пулать. Чир паллисене мӗнле тупмаллине уҫӑ алӑксен кунӗнче пӗлтереҫҫӗ. Топинамбур туса илме патент илнӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн доценчӗ Нобель медальне тивӗҫнӗ. Шупашкарта паян ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсен центрӗ уҫӑлчӗ. Колледжри пулас инженерсен шкулне ачасем те, студентсем те ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫак машинӑпа калӑпӑшлӑ картинӑсем тума май пур. Ӳкерес ӑсталӑх та кирлех мар кунта. Йӑлтах компьютер тӑвать. Ӑслӑ техникӑна мӗнле ӗҫлеттермеллине вара ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсен центрӗнче вӗрентӗҫ. Электромеханика колледжӗнче кун йышши шкул уҫас шухӑш ахальтен ҫуралман. Пӗлӳ ҫурчӗ республикӑри предприятисемпе хастар ӗҫлет. Ӑслӑ та пултаруллӑ инженерсене ачаранах хатӗрлемеллине чухланӑ та колледжа шкул ачисене илӗртме пуҫланӑ. Халӗ вӗсем пулас инженерсен шкулне килсе ҫӳрӗҫ. Малтанлӑха конструкторсем пуҫтарӗҫ, малалла вара схемӑсем, пичет платисем тӑвӗҫ. Вӗрентекенсен шучӗпе ачасенче техника шухӑшлавне аталантарни пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума ҫӗнӗ шухӑшсем кирлӗ. Ҫак шухӑшсене ӗҫе пурнӑҫтарма схемӑсем тата тӗрлӗ механизмсем шутласа кӑлармалла. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ҫак пуласлӑх, инженер ӗҫӗ пуласлӑхӗ, уйрӑмах чӑваш экономики электротехникӑра аталанасси паянхи шкулта вӗренекенсен вӗрентекенсенчен вӗренекенсенчен нумай килет. Ҫавӑнпа та ҫак центр уҫни шкул ачисем ҫакӑнта килсе хӑйсен шухӑшне хут ҫинче кӑна мар ӗҫе кӗртсе мала аталанма, хӑйсене аталанма тата экономика аталанма майсем туса парать. Паянхи рабочи е инженер мӑлатукпа е ытти хатӗрпе ӗҫлемест. Схемӑсене те алӑ вӗҫҫӗн мар, компьютерпа тӑвать вӑл. Вӗрентӳ центрӗнче чӑн-чӑн заводри пекех. Шкул ачисем ҫакна курса хӑйсен профессине пӗчӗклех палӑртма пултарӗҫ. Инженер дипломне илнӗ ҫӗре вӗсем хатӗр специалистсем пулса тӑрӗҫ. Ӗҫ тупасси пирки вара пӑшӑрханмалла мар. Чӑваш Ен ҫӗршыври электротехника центрӗ. Ку енӗпе ӗҫлекен предприятисем хӑйсен хӑватне пӗрмай ӳстереҫҫӗ. Ӗҫ укҫи те ку тытӑмра чи пысӑкки. Унсӑр пуҫне Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулсерен республикӑра 5 ҫӗнӗ производство уҫмалла, экономикӑна ҫитес тӑватӑ ҫулта 250 миллиард тенкӗ илӗртмелле. Инновациллӗ предприятисем тӑвассине Чӑваш Енре уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев. Паян республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков вӗрентӳ туризмӗн объекчӗсене ҫитсе курчӗҫ. Пуш уйӑхӗнче Чӑваш Ене Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенчен делегацисем ҫитӗҫ. Шалти туризма аталантармалли майсене тишкерӗҫ. Шкул ачисен тавракурӑмне пуянлатас, регионсен хушшинчи туризма аталантарас тӗллевпе Раҫҫей шайӗнче пысӑк проект ҫуралать. Ӑна пуҫараканӗ тата ертсе пыраканӗ Чӑваш Ен. Проектра вӗрентӳ экскурсийӗсемпе пӗлӗве ӳстерекен ҫул ҫӳревсем. Анчах малтанах республикӑри музейсемпе вӗрентӳ туризмӗн паллӑ вырӑнӗсене Чӑваш Ен ачисем хак парӗҫ. Ӑсталӑх класӗсем, ҫавра сӗтелсем ирттерме музейсем хатӗр. Пуш уйӑхӗн 17-18-мӗшӗсенче иртекен конференцире вӗрентӳ учрежденийӗсемпе туризм операторӗсен пӗрлехи ӗҫне сӳтсе явӗҫ. Ун чухне федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсенчен, Хакас, Архангельск, Екатеринбург хулисенчен килекен хӑнасем Чӑваш Енри культура, ҫарпа патриотлӑх клубӗсене ҫитсе курасшӑн. Паянхи канашлӑва тухнисем вӗрентӳ туризмӗн объекчӗсемпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Экскурсисене ҫеҫ кӗскерех тата интереслӗрех тума сӗнчӗҫ. Музей ӗҫченӗсем асӑрхаттарусене шута илме шантарчӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов, Республика. Вӗсем вӗренӳре те, спортра та, ӑсталӑхра та ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Хастар ҫамрӑксене хавхалантарма республикӑра ҫулленех ятарлӑ преми тата пин ачана стипенди параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс воспитани пани пӗлтерӗшлӗ пулнине Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ. Калӑпӑр, пултаруллӑ ачасене хатӗрлекен вӗрентекенсене 250 пин тенкӗ таран преми ҫирӗплетесси пирки каларӗ вӑл. Халӗ вара пултарулӑхшӑн паракан стипендие тивӗҫнӗ ҫамрӑксенчен хӑшӗ-пӗринпе паллашма сӗнетпӗр. Пултаруллӑ ҫамрӑксене паракан ятарлӑ стипендие Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 35 ҫын тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри психологипе педагогика факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен Татьяна Шипова. Пӗлтӗр Татьяна аслӑ шкулти ҫулталӑк студенчӗ пулнӑ. Унтан ытла хӗр ыр кӑмӑллӑх корпорацийӗ волонтерсен ушкӑнӗн ӗҫне хутшӑнса палӑрнӑ. Ача ҫурчӗсенчи шӑпӑрлансемпе ӗҫлени пулас психолога пысӑк опыт илме пулӑшать. Эпир ача-пӑча интерначӗсене ҫӳретпӗр. Ачасемпе эпир ташлатпӑр, апат пӗҫеретпӗр, икерч тӑватпӑр, тӗрлӗ салатсем тӑватпӑр, тӗрлӗ поделка тӑватпӑр. Волонтерство ӗҫне эпир туса пырап, мӗншӗн тесен ачасене пулӑшнине вӗсемпе заняти ирттеретпӗр эпир, вара питӗ эпир шутлатпӑр ку лайӑх ӗҫӗ. Александр Илларионов Татьяна пек хастар студентсене пӗр ушкӑна пухать. Студентсен канашне ертсе пырать вӑл. Кӑҫал каччӑ историпе филологи факультетӗнчен вӗренсе тухать. Ҫамрӑксене паракан стипендисене халиччен те тивӗҫнӗ каччӑ. Ытти студентсемпе ӗҫленӗ май Саша тӑтӑшах пысӑк конкурссемпе фестивальсенче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартать. Вӗренме пуҫланӑранпа университетри асӑну шырав отрячӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланса вӑрҫӑри ҫапӑҫу вырӑнӗсене экспедицисене ҫӳрет. Шырав отрядӗнче пулни ҫав ӗнтӗ вӑл ҫынна шалтан уштарать. Эсӗ урӑхла ӑнланатӑн пурнӑҫа. Малтан ҫӑмӑлттайларах пулнӑ пулин те, пӗрре те пулин пулсассӑн ҫапӑҫу вырӑнӗнче эсӗ урӑхла пӑхатӑн тӗнче ҫине. Ӑнӑҫлӑ ҫамрӑкӑн паянхи куна ӗҫлемелле, атте-аннене юратмалла. Тӑрӑшмалла, хӑрамалла мар, хӑвӑн ҫине нумайрах илме тӑрӑшмалла, ӗҫрен хӑрамалла мар. Ҫамрӑксем хальхи ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑма шутламаҫҫӗ. Малалла та ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлесе аталанас кӑмӑллӑ. Патшалӑх экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пулӑшни пирӗн ӗҫ кирлине пӗлтерет. Эппин, Чӑваш Ен малашлӑха тинкерет, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Клим Данилов икҫӗре яхӑн наука, вӗренӳпе методика, монографи ӗҫӗсен авторӗ. Вӑл ҫырнӑ наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсемпе Раҫҫейри предприятисем тӗрлӗ производствӑра усӑ кураҫҫӗ. Наукӑра тунӑ пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн доценчӗ Нобель ячӗпе хисепленекен медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Пултаруллӑ ентешӗмӗрпе эпир те ҫывӑхрах паллашрӑмӑр. 100 ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫын яланах тутӑ пулнӑ. Хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ Клим Данилов ҫак сӑмахсене ҫамрӑк чухне ӑша хывнӑ. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫитӗнтерес тесен вӑрлӑха ҫӗрӗшне чиксе хӑварни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Вӑл тухӑҫлӑ та паха ӳстӗр тесен тар тӑкса ӗҫлемелле, ҫӗнӗ сортсем шутласа кӑлармалла, тӗпчев ӗҫӗсем ирттермелле. Пахчара улма лартни, сухан пуҫтарса кӗртни, ял хуҫалӑхри вӑрттӑнлӑхсем пирки Клим Даниловӑн нумай пӗлес, тӗпчес килнӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл аслӑ шкулсенчен Мускаври ял хуҫалӑх академине суйласа илнӗ. Ӗҫлеме вара тӑван тӑрӑхра тӗпленет. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче студентсене вӗрентме пуҫлать. Автор ҫырнӑ наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсем тӗрлӗ наградӑсене тивӗҫнӗ. Клим Даниловпа ӗҫтешӗсем те тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Вӑл 20 ҫул ытла ӗҫлет пирӗн академинче. Ҫак 20 ҫул хушшинче вӑл пирӗн академишӗн питӗ нумай тума ӗлкӗрчӗ. Кашни ҫулах монографисем ҫырать, учебнӑй пособисем ҫырать, учебниксем ҫырать. Юлашки вӑхӑтра хӑйӗн ӗҫӗсене патентсем тунӑ ҫӗре питӗ нумай вӑхӑт ирттере пуҫларӗ. Кашни ҫулах пӗрре е икӗ патент илет. Эпир ӑна академинче куратпӑр вӑл патентсене, выставкӑсене хӑйӗн изобретенийӗсене тӑратать. Клим Прохоровичран питӗ нумай илме пулать. Вӑл студентсене кӑна мар, пире те, ҫамрӑкрах преподавательсене вӗрентсе хӑй пекех тӗплӗн ӗҫлеме хушса пырать. Пултарулӑх пухмачӗнче халӗ Нобель медалӗ те пур. Клим Данилов тӑрӑшнипе пирӗн республика топинамбур туса илме патент илнӗ. Ҫак ҫимӗҫе халӑхра ҫӗр груши теҫҫӗ. Топинамбур туса илме малтан та патент пулнӑ-ха. Анчах хальхинче академи илни ҫак ҫимӗҫе ҫӗнӗлле туса илме май парать. Республикӑн ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх патент 2034-мӗш ҫулччен пырӗ. Ҫулсерен нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче чӑваш чӗлхине юратакансем валли Чӗвӗлти чӗкеҫ конкурс иртет. Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗренекенсем те унта кашни ҫулах йышлӑн хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал конкурса 100 ытла ача хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Тӑван чӗлхене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме Шупашкарти улттӑмӗш шкулта харӑсах 117 ача кӑмӑл тунӑ. Иккӗмӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таранах. Ӳсӗмне кура ачасене тӗрлӗ ыйту параҫҫӗ. Алиса Полякова саккӑрмӗш класра вӗренет. Чӗвӗлти чӗкеҫ конкурса кашни ҫулах хутшӑнать вӑл, мала тухма тӑрӑшать. Пӗлтӗрех эпӗ диплом ҫӗнтерсе илтӗм. Ку ҫул та эпӗ диплом ҫӗнтерсе илесшӗн, балсене нумайрах пухасшӑн. Конкурса малтанах хатӗрленме пуҫлатпӑр, пӗлтӗрхи заданисене пӑхса тухатпӑр, тишкеретпӗр. Ачасен 30 ыйту хуравламалла, кашнинех тест майлӑ йӗркеленӗ. Тӗрӗс хурав суйласа илсе ӑна ятарлӑ баланка кӗртмелле. Вӑйӑ урлӑ ачасем яланах мӗн те пулин ҫӗннине пӗлеҫҫӗ, кӑсӑк та шӳтлӗ ыйтусем урлӑ сӑмахсемпе тӗрӗс усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ҫулсерен вӗсем улшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, литература пайӗнче пӗлтӗр Константин Ивановпа ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай пулнӑ пулсан, кӑҫал урӑххисем. Тӗслӗхрен, литература пайне илес пулсассӑн кунта, паллах ӗнтӗ, Яковлев, Волков, Константин Иванов ҫулӗ пулнӑ пирӗн пӗлтӗрхи ҫул. Ҫав писательсем, поэтсем каллех кунта кӗнӗ-ха ӗнтӗ. Анчах та унсӑр пуҫне акӑ, тӗслӗхрен, Кӑлкан ҫинчен калакан ӗҫсем пур. Паллах, вӑл маншӑн, мӗнле калас та, ҫӗнӗлӗх, ачасемшӗн те ҫӗнӗлӗх. Апла пулсан халь эпир паян ҫав ӗҫсене пурнӑҫлатпӑр та, ыран эпир Кӑлкан ҫинчен ытларах пӗлетпӗр. Пӗлменни пирӗн ума пӗлнӗн тухса тӑрать, уҫӑлать. Мӗн пӗлменнине пӗлетпӗр эпир. Ҫавӑн пек вӑл аталану пулса пырать. Чӗвӗлти чӗкеҫ вӑйӑ конкурса 2004 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Вӑл тӑван чӗлхене юратма, тавракурӑма аталантарма пулӑшать. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем ака уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхи пекех парнесемпе Хисеп хучӗсем парса чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Раҫҫейре чӗре чирӗсемпе тата усал шыҫӑпа вилекенсем йышлӑ. Онкологи чылай вӑхӑт хӑй пирки ниепле те пӗлтермест. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра диагноз лартни пӗлтерӗшлӗ. Ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме хистес тӗллевпе пӗтӗм тӗнчери усал шыҫӑсемпе кӗрешмелли уйӑхлӑх ирттерме йышӑннӑ. Ҫак акцие пирӗн республика та хутшӑнчӗ. Паян онкологи диспансерӗ уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗ. Малашне вӗсем ытти больницӑсене ҫитӗҫ. Чирлемесен сывлӑх хакне пӗлместӗн тенӗ халӑхра. Паян Чӑваш Республикинче кашни аллӑмӗш ҫын онколог патӗнче сӑнавра тӑрать. Усал шыҫӑсемпе чирлекенсен йышӗ ӳссех пырать. Уйрӑмах ӳпке, пыршӑлӑх, вар-хырӑм шыҫҫисем сарӑлнӑ. Хальхинче онкологи диспансерӗн тухтӑрӗсем ӳт-пӳ ҫине тухакан шыҫӑсем пирки сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Ку чир час-часах ҫамрӑксем хушшинче тӗл пулать. Сӑлтавӗ – солярире нумай хӗртӗнни. Паянхи кун чӑваш ҫыннисем, пӗтӗм Раҫҫей ҫыннисем шутлаҫҫӗ, что рак чирӗ вӑл сывалмалла мар чир тесе. Анчах та вӑл тӗрӗс мар япала. Малтанхи стадисенче, начальный стадисенче тупнӑ чирсем вӗсем пурте калама пултарать сывалма пулӑшаҫҫӗ тесе. Хӗрарӑмсем хушшинче кӑкӑр шыҫҫипе аптӑракансем те йышлӑ. Чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртас тесен кӑкӑра уйӑхне пӗрре тӗрӗслемелле. Тухтӑр патне каймасан та юрать. Шыҫҫа кашниех хӑй тӗллӗн палӑртаять. Кӑкӑра мӗнле тӗрӗслемеллине кунта ятарлӑ муляжсем ҫинче вӗрентеҫҫӗ. Эсир курма пултаратӑр, что кунта хӗрлӗ участок пур. Ҫакӑн пек япаласем вӗсем норма мар. Поэтому сирӗн ҫакӑн пек измененисем тупнӑ пулсан тӳрех врач патне каймалла. Либо курма пултаратӑр, что ҫак муляжсенчен те кожа ровный мар, тоже ку лайӑх япалах мар, врач патне тӳрех чупас пулать. Анчах та чӑваш хӗрарӑмсен час-часах вӑхӑт ҫукка. И нумайӑшӗсем хӑраса тӑраҫҫӗ, ҫавӑнпа та хӑрама кирлӗ мар. Тухтӑрсем вӑхӑтра диспансеризаци тухмаллине, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымаллине тата тӗрӗс апатланмаллине аса илтереҫҫӗ. Ытла самӑр пулни те чылай чире аталанма май парать. Уйӑх тӑршшӗпе онкологи диспансерӗн специалисчӗсем хулари больницӑсенче тухса халӑха йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Ӑшӑпа сивӗ ҫанталӑк час-часах улшӑнса тӑнӑран ҫулсем хӑвӑрт юрӑхсӑра тухаҫҫӗ. Урамра нарӑс уйӑхӗ пулин те ҫуркуннехи ҫанталӑк хуҫаланать. Асфальт ҫинчи шӑтӑк-путӑксем тӳрех курӑнаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков хушӑвӗпе Дорекс ӗҫченӗсем ҫулсене юсама пуҫланӑ. Гарантиллӗ юсав лаптӑкӗсене подрядчиксен хӑйсен шучӗпе тирпейлемелле, пӑхса тӑмалла. Сивӗтсе хытарнӑ асфальтпа бетон хутӑшне брикетпа илсе кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ӗҫе хӑвӑртлатать, завод хӑҫан кӑларасса кӗтсе лармалла мар. Брикетсене рециклетра ирӗлтереҫҫӗ. Шӑтӑксене пӗр литой асфальтпа саплатпӑр. Пӗрремӗш эпир тасататпӑр шӑтӑксене. Воздуходупа сирпӗтетпӗр, тасататпӑр. Ун хыҫҫӑн асфальт хуратпӑр. Ку литой асфальт лайӑх нумая пырать. Тин ҫеҫ уҫланӑ асфальтпа бетон хутӑшӗ сивӗннӗ май хӑй тӗллӗн хытса сарӑлса пырать. Катокпа якатмалла мар. Автомобильсем тӳрех ҫак вырӑнтан иртсе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫулсене юсакан бригадӑсене чи малтан авариллӗ лаптӑксене тирпейлеме яраҫҫӗ. Хулара ун пек ҫулсен лаптӑкӗ 3000 тӑваткал метр ытла. Пӗр бригада сменӑра 25 тӑваткал метр ҫула юсама пултарать. Малашне ҫул ӗҫченӗсем талӑкӗпех ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗҫем ҫулсем палӑрмалла япӑхланса пынипе ҫыхӑннӑ ку. Регина Кубайкина, Дарина Петрова, Олег Якимов, Республика. Юлашки вӑхӑтра ресторанта, кафере тата кану вырӑнӗсенче кальян туртакансен йышӗ нумайланчӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксем хӑвӑрт иленеҫҫӗ ҫак усал йӑласене. Кальян сутмалли йӗркене Шупашкарти кафесем пӑхӑнаҫҫӗ-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем хула администрацийӗпе тата йӗрке хуралҫисемпе пӗрле ятарлӑ рейда тухрӗҫ. Шупашкарти тӗп урамра вырнаҫнӑ кафере кун пек хӑнасене паллах кӗтмен. Ку хӗрпӗрчисем те кальян тутанса курас тенӗ-мӗн. Малтанлӑха хӑйсене аслӑрах кӑтартма тӑрӑшрӗҫ пулин те документсем тӑрӑх 17 ҫулта. Саккунпа килӗшӳллӗн вара кальян хутӑшне 18 ҫула ҫитменнисене сутма юрамасть. Кафе ӗҫченӗсен килекенсенчен документ ыйтмалла. Ҫавӑн пекех кальян сутнӑ кашни вырӑнта туртни сывлӑхшӑн сиенлӗ текен пӗлтерӳ пулмалла. Ҫамрӑксен ашшӗ-амӑшне халӗ административлӑ явап тыттарӗҫ, кафе хуҫисене штраф тӳлеттерме пултарӗҫ. Енчен те кальянра табак хутӑшӗ тупсан, вӗсен 30 пинрен пуҫласа 60 пин таран тӳлемелле пулӗ. Кун пек рейдсене вара малалла та ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.